Carson? Bha sinn a' bruidhinn mu dheidhinn carson a tha sinn a' sgrìobhadh agus a' bruidhinn anns a' Ghàidhlig no anns a' Ghaeilge no anns a' Chuimris, agus rud a nochd dhomhsa a-rithist gur e ann an dòigh gu bheil sinn a' faicinn na faclan agus na cànain seo mar slighe, mar comharra stiùiridh gu dòigh eadar-dhealaichte eadar an t-saoghal, no cultar eadar-dhealaichte, ach cultar a tha cha mhòr an impis dol à bith, agus cunnart ann gun tèid a mhùchadh, no gun tèid an saoghal sin air fad dìreach air chall fo shneachd mar gum biodh. Agus 's e sin nam chuimhne, chan e dìreach na tha a' tachairt le cultar, ach cuideachd na tha a' tachairt dhut nuair a tha thu a' fàs sean agus dementia ort agus tu air chall cha mhòr a h-uile càil ach na raointean bàna seo de shneachd, gun comharra stiùiridh sam bith, no gun facal sam bith agad. Nuair a thig an latha agus an sneachd na laighe gus am bi am bearradh uile fo chachadh is mar gum biodh dust. 'S nach fhaic thu fath do shaothrach, no am bealach fodha, no lann air sràidean Ghlaschu, no fiù 's Aident. Gun lorg no facal sam bith ann, ach raointean geala is ceò bàn a' mùchadh gach gleann is gallan, 's do làmh fhèin air chall san t-sneachd. 'S iad seo a stiùireas tu dhachaigh, Loch Ceartabhat, Loch Marbhat, Stèinacleit, cleas slugan sluaisreach, allmharach, clòdag, leòmag, dìdeag.